mare bo lero tongkhna. Makeup khai khaiwi phabot se ma thanganai. Dara ni yago swk rang sani ma nainanai. Thana bagwi ma mano gari bara swk. O mwnai bo maja chakha chaya. Tamjani wngjak kha. O dara. Tamo? Tam tomo sini nimo? Rang rok kade. Ho. Thomno. Ma. Ang kola khai nukmo. Ho. Tam tam nong nong tamo ha? Amani ro tam kando bekena. Mseng serengya. Khule khule khule. Tam mendra rokmo. Dara nomo kisa buji tan chajakmano. Nono ang sere khanjin kun sanya bole. Tam nini tamo, ha? Tam nini mo? Ha? Hai tong ang tong ri, hai tong. Tamo? Ha? Tam tamo? Tamo? Tam tong mo? Ek dam tos tong ya. No, no. Ha? Mansum sa, mansum. Nin ba mansum sa kya? Da kisa, anu busuka ya ya. Dara bachir phagire. Ma. Dara. Sabar u game rangkha. Ara phatar sile. Mane sile. Dara bachir phagire. Tanglai, tanglai, hai, tanglai, hai, tanglai. Hai, tanglai, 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 hai, tanglai. Tanglai. Tamo mo? Tamo mo bukhe. Ni anu bolo. Tamo mo. Bolo sing kaisa mwnai kusuk le. Engkai, mani kusuk bo tamni tino tongsa. Ni jamari ro kan tongo. Kaisa life successful khai di nunggo. Successful. Ora ble. Are ogar hani tam bini sama ruan bla. The men dar bini mo tam dress ro mo. Sala sala sala. Ni sala sala. Dar nung belai lai kita. Anya semua yakar mai ko. Yak khukbai. Tam yak khukbai. Bin tong mo tong mo. Kita khai cerita. Tamo nung dagar sika ning dar no. Nung dagar sika. Lata na tong na. Lata na tong. Nor tong bagi galak nung. Ano na khawan jawa tuni hindi. Hadi. Isi bulia. Iko na koran maka. Isi bulia. Kha tamo kita tamo thila li khede bekemo. Oh, suro. Injino kore episode. Episode na ya. Bendra. Dara sinta bor tong sia. Sinta wan tong mani dar tong sa. Nang nang kha bolong pho ton. Dara bolong lo tong ta thambe waro. Kuni ya bolong ton me kha nung bor tong musung kha an to lagi ni tong do. An to lagi lagi classmate ta hwnkhe bo bai tabuk kok rok saka khe malai no. Bo jaga khe dara bo. Ayang no hadi. Komon an dol ni nok do. Dol. Uff, ono rok kwcham kwcham. Phali khe phali nakhai bara phor di kwlang sini. Tano bo pali ya yang sa phainai ni pal rok bo. Sa phaijak bo. Hade. O, dono nugya bal kha. Sa se, hadi bo kiri kiri. Toloni nogo nahai mani. Gahar ta kisa asuk rok. Asuk ya. Baja. Kuni ya, asuk asuk pade, asuk pade mana? Baja baja kok salai sini. Hade hade kuni ya kuni ya. Hade hade. Dol ore aku mana aku ora. Hade mana ora asuk di. Mana ni mung rok tamba. Dol tamba aro sa sa. Ite to ni mung mana kan mung mana ta. Ni mane bagwi ang tongna le. Tamo? Mane chwla rok elo khaiya bara rogo. Oh. Ani kwchang kwchang aswk kok salai sini. Do khe. Dol ni number bwswk ba? Bobo. O nokta. Oh. Bara tongmani. Matro 55,000. Ha? 55,000. Komsi 2703 tika. Oh. Nono hwnsi kok no ba bo. Aja. Dol bla. Do khe. Tini no sini tongkha tongmano dol. Mane tangsa? Kunu ya dara khajung aro. Oh. Dol bipor rong tong kha ba, nok rok sap khaina no tong sung kha ba. Ni mane kuni sap rok ma khalen te. Tamo? Hai sao gopal. Nung bo chengra phung bujiya. Dokai ang ani dugan rok bui tek sai tongmi kha dugan ang tongo ma thangnai ang ma khali sok di do. Abo dokai. Tamo ni dol ni dol tong le. Ni manai nok rok phal ta kisa. Phadi dara. Ang phadi tiro no ka. Kang ya dara. Ako tiro kai ang sida hingini kisa phal sori no. Dara. Mwnai tiro rwkha. Kanya dara. Nai twi rok ka. Kanya bera. Oho, ta twi rok kanya no se. Twi rok kanya bera. Ako kanya ka ba, kisa kul tong. Ah, buina chumani. Oi, nagre, buina chumani bo jaga tong na, khoj khna de kisa. Buko. Buko. Ba, ang bai mwchang bwla sa. Oi, ang bai mwchang hore. Oi, ang bai mwchang o. Nung nai le bwsa na chuma, khwkchi bai, mwkhang bai, bwsak bai na chumani. Basi rwngdi basi. Oi, basi rwngdi ya. Wah, hore. Abo ansi. Anti mo. Bor tong khus khe di dar phat. Bor tong khus khe di. Hei, ang khus khe ang se chol nai. Hei, ang se chol nai. Batam ni se ang se khus khe ang chol nai. Nai la busuk nai chung ko. Se gari thana ne bo jaga to. Dut. Ale soban bursi. Ba ting una ne. O ma busuk nai chung na hade. Hei, enggak ke ek kam khalai nai. Gang ogo sindol khoroksa sibom. Bono call khainai ne. Call khainai ne. Number nai la bini. Call khainai di. Hello. O, oi ko, ang non khoroksa bwrwini photo rohormani nwng si sini nai la kisa. O, oi ko, chwng bini number rok kisa nang tongmani ta. Sin kam tongo abo khai do. Do da kon khe. Oi, hello, la, kok sauna. Hello. Kubui ni bara tong bo. O, sarwi thanglai na hwndi. Da kon khe. Sarwi thanglai. Thok na khe thok der na hwndi thang thang. Bwswng dana bono. Ngo 1 liter der na bo. Asa bai pusu ya. Ngo 2 liter der na hwndi. Da kon khe hwndi. O, kaphala hena men da jat. Thap sala sina. Tamo na nang. Rong de mobile. Rong. Ne, ne, ne. Mandai bwrwi phai tongo ang. Oi, ang sina, ani bwrwi na. Ani se. Oi, ani sina bla. Ang thai gana bai thana ba. Ani sina la darpa sar de. Ba, thado. Thado, thado, do. Welcome jotono no dolok. Tini no video o norok hijrok bai kisa video short no nung mansanai. Duration kom nung sanai si 7 minute no. Tamni kisa nakar sidi. O video kisa sini busy time rok bagwi sing tabuk. Ko kisa shooting aswk long khaimaliya. Phiya ba part 2, part 3 rok hainai, funny funny content hainai. Hinkhe Desi English ochai part 3 bo dotino hainai. Halamni pholaini part 2 tei phan kwrwini part 2. Hinkhe loko versus wild, omja nasingdi, omba chwng aswk oro kosto khaimani, sini Sibom, bo kosto khai thangkha, sini tei team rok, Sibom simiya sini joto team rok, do joto kosto khai baikha, norok o RIP short o, sini 23K views wngma bai jotono hambai jotono norok, aswk support khaima khe chwngno. Hwnkhe norok selai tong hwnkhe o yang saka saka rijak video nugo nono, oro nai, oro enjoy khaidi o video rokno bo, je kwtal kwtal hainai subscribe khaidi, hwnkhe kaham khe tongbaidi, hor kaham jotono tei waisa support guys.